Amen. Alai ma hita sian Testa nomor 1, ayat 1. donganan do angka i. Salpu sian rohangku dalan na so huboto. Boha tangihon hamu, naeng ahu mangkatai. Adong do naeng sungkunonku tu ho, asa ho pabotohon tu ahu. Nunga nian dibege tinggalhon, lingona taringot tu ho, alai anggo nuaeng nunga dohot matangku marnida ho. Dibahen i joror ahu, jala solsol di dagingku, hundul di bagasan orbuk dohot siradu. I ma sahatna. Martua ma halak na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Dibongoti nasida ma huta Jeriko. Jadi pinaruar Ibana sian Jeriko raphon siseanNa dohot halak na torop, adong ma hundul disi di pinggol ni dalan i sahalak sipanehenehe na mapitung, si Bartimeus, anak ni si Timeus. Jadi dung dibege ibana Jesus na sian Nasaret do hape, dipungka ma manjoruhon: O Jesus, Anak ni si Daud, asi ma roham mida ahu. Anggo maminsang ibana asa sip nian, alai lam digogo do manjoruhon: Ale Anak ni si Daud, asi ma roham di ahu. Jadi sulon ma Jesus, didok: Jou hamu ma Ibana, gabe dijou ma na mambingkung i, didok ma mandok ibana: Pos ma roham, hehe ma ho, dijou do ho. Jadi diatur ma ibana hehe laho mandapothon Jesus, laos tading do anggo ulosna. Dipangkuli Jesus ma ibana: Aha dipangido roham sibahenonku tu ho? Jala didok na mambingkung i ma tu Ibana: Gurunami, naeng marnida ma nian matangku. Dung i didok Jesus ma tu ibana: Laho ma ho, dipangolu haporseaonmi do ho. Jala pintor marnida ma matana. Laos diihuthon ma Jesus sidalananna i. I do sahatna. Fanny Crosby, seorang yang buta, lahir tahun 1820. Waktu dia berumur 6 bulan, dia dinyatakan dokter terkena infeksi mata. Lalu karena kesalahan dokter, dia dioperasi, lalu menyebabkan kebutaan. Di dalam kebutaannya, dia tidak berhenti dan dia menaruh perhatian pada menulis pengalaman-pengalaman imannya dan dibagikan kepada banyak orang. Pernah dia sewaktu-waktu berada di antara kumpulan orang banyak, dan tak satu pun orang yang memerdulikannya. Ndang adong na mamangkulingi ibana, ndang adong na hapipitungna i. Jala lungun rohana, adong halak na manise ibana, adong halak na mamangkulingi ibana, alai ndang ra adong. Sude mangalaosi ibana. Siala ni i ma disurathon ibana ma parsorionna songon endenta nomor 733 i: Dulo ma ahu on, o Tuhan, bege anggukhon. Ro do Ho tu angka dongan topot nang ahu on. Jesus Tuhan, bege anggukhon. Ro do Ho tu angka dongan topot nang ahu on. Maka syair lagu Kidung Jemaat nomor 26, na dibahasa Batakhon di Buku Endenta i nomor 733, i ma syair lagu yang diciptakan oleh Fanny Crosby dari Amerika. Ndang holan i ende na diciptahon ibana, dia dikenal mencipta 8.000 lagu rohani dengan kondisi mata yang buta itu. Piga-piga tatanda do ende i, Kidung Jemaat 392, Ku Berbahagia Yakin Teguh. Buta pe ahu, aku berbahagia. Kenapa aku warisnya? Dia juga yang menciptakan lagu Kidung Jemaat 408, Di Jalanku Ku Diiring, sai ditogu-togu Jesus tondingki na gale i. Itu juga diciptakan Fanny Crosby. Dia juga menciptakan lagu nomor 402, Ku Perlukan Juru Selamat, ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Jala ibana do tong na menciptakan lagu Sai Solhot tu Silangmi dalam kondisi kebutaan. Sonari masuk ma jolo hita tu hamamasa ni si Bartimeus. Dia di tengah kerumunan, mungkin mirip kisahnya dengan si Fanny Crosby tadi. Boi ma jo masuk hita songon singkat ni si Bartimeus. Taendehon jo Buku Ende 833 i. Sorry, 733 i. Seolah-olah ini nyanyian Bartimeus, karena dari teks tadi, dia dilangkah-langkahi, dia dilewat-lewati, jala dipausir-usir, dipasipsip ibana nangkaning. Dulo ma ahu, o Tuhan. Ini nyanyian dari seorang yang buta, seperti Bartimeus di dalam cerita tadi. Taendehon ma. Dulo ma ahu on, o Tuhan, bege anggukhon, ro do Ho tu angka dongan, topot nang ahu on. Jesus Tuhan, bege anggukhon, ro do Ho tu angka dongan, topot nang ahu on. I do tong didok si Agustinus, nyanyian itu dua kali doa. Orang yang bernyanyi adalah orang yang berdoa. Hera i do tong tangiang ni si Bartimeus, sahalak na mapitu minggu. Sai dibolus-bolusi, dilangka-langkai, dipasipsip, dianggap sebagai gangguan. Alai na menarik sian i hamu angka dongan, nang pe mapitung ibana, alai anggo parbinegeanna taringot tu Jesus tangkas do nalnal. Walau matanya buta, tapi pengenalannya terhadap Yesus tidak buta. On do sada na menarik. Umbahen didok nangkaning, disi dipinggol ibana, na naeng mongot Jesus tusi, dipungka ma manjouhon, "O Jesus, Anak ni si David, asi ma roham di ahu. Singgahi aku. Mampiri aku. Jangan lewati aku. Angka jolma on dibolus-bolus do ahu. Tidak ada belas kasihannya kepada aku." Kira-kira begitu mungkin yang terjadi di tengah-tengah cerita Markus 46 na tajaha i. Alai ida hita ma angka dongan, lam digogo manjouhon, ayat 48, lam do maninsang ibana asa sip nian. On penyakit sosial do on. So tung adong sian hita na berpikir kita adalah orang yang paling layak memanggil, manggora goar ni Debata. So tung adong halak na mangambat-ambati halak manjoujou goar ni Debata, songon dia pe keadaanna. Jangan kita berpikir orang dengan disabilitas, orang-orang yang punya keterbatasan, seolah-olah tidak layak. Yang layak itu adalah kita. Alani do, urupi halak na memiliki keterbatasan. Orang Kristen, jadilah mata bagi orang yang tidak bisa melihat. Jangan justru menjadi sumber persoalan, mangoto-otoi halak na so boi mamereng. Orang Kristen, jadilah kaki tu halak na pampang, yang lumpuh, na so boi mandungdung manang aha. Disi do panjouonta, bagaimana kita menjadi kaki, menjadi tangan, menjadi mulut, menjadi telinga bagi orang-orang yang memiliki keterbatasan. Dan justru pasipsiphon manang mangorai halak ala ni keterbatasan, pasolhothon dirina tu Debata. Hamu angka dongan, olo do sipata ahu marangan-angan, laos di angan-anganki olo do ro tu pingkiran mandok, ai sogot ra di kursi VVIP di surgo i, angka na mapitung do, angka na nengel do. Alani aha? Ndang godang diida ibana angka na ramun, angka na nungu, ndang diboto pahata-hata donganna. Angka na nengel, ndang hea hansit rohana diparoa-roa. I do tong didok Jesus, molo alani matami do ho mardosa, pulsikkon sada. Tagonan do mapitung bongot tu harajaon Debata daripada marnida diampolokkon tu api narokko. Molo patmi do haroro ni dosa, gotap ponggol sada. Lebih baik katanya dengan satu kaki masuk ke sorga daripada lengkap tapi masuk ke neraka. Ya. Asa unang leas rohanta mamereng halak na disabilitas. Ba i do da. Hita holan asing pe pamereng ni halak nga tajonggor. Ai aha do matami? Sala mandok, ate, diparoa-roa ho au. Semua organ tubuh yang normal yang diberikan itu sering tidak kita pakai untuk fungsi yang baik. Alai angka na nengel i, angka na mapitung i, angka na ngungu i, ndang diula songon na niula ni angka na normal i. Rap do hita sogot dohot nasida di surgo. Di bangku tempel pe tau hita ate, asal malas. I do kan? Saplonon pe taho ase ni halak i hita 25, asal ma rap hita disi. Amen. Amen. I do. Makanya jangan anggap remeh, jala so tung adong keluarga na maila molo marnampunahon dakdanak yang memiliki keterbatasan. Jangan dikait-kaitkan dengan dosa. Imago Dei, kesegambaran Allah tidak hanya dalam diri manusia yang sempurna. Ya. Alani aha? Ba tingki dilombut, dilinsingi Tuhanta i, lurus do mudarna. Na naeng mandok, tubuhnya juga rapuh. Dia memiliki keterbatasan untuk itu. Alani do angka amang inang, parjolo, so tung tuminggilan pinggol ni halak na mapitung, unang pinggolta. Kita bisa membaca, kita bisa menonton, kita bisa menyaksikan, tapi kadang itu tidak difungsikan untuk sesuatu yang baik. Alani do so tung adong na berpikiran gabe gangguan halak na memiliki keterbatasan. Makana didok nangkaning, lan do mamincang ibana. Ini berarti tidak ada kepedulian dohot na patujolohon halak na mapitung. Ya, taingot do tong kisah seorang yang lumpuh yang disembuhkan Yesus di kolam Betesda. Taingot do i? Piga taon ibana paimaimahon disi? Mar-40 taon ibana paimaimahon. Karena setiap orang yang cemplung ke kolam Betesda pasti sembuh. Dia 40 tahun menunggu giliran. Ndang adong na pajolohon ibana. Dilaos-laosi, dilaos-laosi ibana. Jadi mari kita bangun kepedulian kita, terkhusus kepada orang-orang yang berbeda dengan kita, memiliki keunikan itu. Alai ida hita ma angka amang inang, balga ni haporseaon ni si Bartimeus i, dua hali digora ibana, 4-7, 48, ale anak ni si Daud, asi ma roham di ahu. Dia tidak memaksa, jala disi do ibana mangido sian haporseaon dohot torop ni roha. Ya. Jadi sulon ma Jesus, didok ma, jou hamu ibana. Gabe dijou ma ibana, didok, pos ma roham, hehe ma ho, dijou do ho. Hamu angka amang inang, aut sugari disungkunhon Jesus tu hita sonari. Aha do na rumingkot sipangidoonmu? Saya ragu kita menyampaikan sesuatu yang sebenarnya paling penting, tapi kita sembunyikan. Aut sugari ditawarhon dua. Dia do dipangido ho? Marhasohotan gellengmu sude, manang dipadao Debata roha pangiburuon sian bagasan roha. Orang belum tentu memilih asa dipadao roha pangiburuon. Kadang kita pun tidak tahu meminta mana sebenarnya na ringkot sipangidoon. Sai naeng ma nian pasupasu na balga i. Alai pajojorhon manang mengeluarkan nasa sahit ni pamatangta, tarlumobi sahit ni partondionta. Belum tentu semua orang jujur. Godang dope halak na manabuhihon sahitna. Makanya gereja itu adalah kumpulan orang-orang sakit. Bukan sakit fisik. Alai dison do na gumodang sahit i. Jala godangan do halak ndang olo mangido asa dipamalum. Ya. Ya, Kak Joy, si Prabowo manelepon. Si Hiras do. Ya. Dongna do si Hiras. Na huulahon sahali nai mandok. Amang inang, molo mapitung si Bartimeus, dia jujur meminta apa yang penting bagi dia, sonari jujur ma hita, dia do na ringkot sipamalumon ni Debata di bagasan ngolu. Roha abstrak, aha ma na di roha i? Sabab do ho mamereng ummajuan donganmu sian ho, mangiburu do ahu molo dumenggan ngolu ni donganku. Boi do las rohangku molo las roha ni donganku. Sahit do i. Tapi berapa banyak dari kita yang minta supaya itu disembuhkan? Nda jotjot do gabe tahomolhomol do i. Nda jotjot sahitta i donganta modom, donganta mangan, santabi donganta dohot martapian, marhua, marhua, marhua. Jangan-jangan laos i do sahit i do donganta masuk tu bagas joro. Tong sai dihalunghalung hosomna, dihalunghalung late ni roha do angka na asing. Tapi Bartimeus jujur menunjukkan permintaannya. Jala disi do memang hamamalum ni sada-sada halak parjolo molo tangkas ditanda aha do sahitna. Tanda hita ma angka amang inang aha do sahitta. Tentu bukan sakit perut, bukan pusing-pusing. Asing ma jo molo pusing lagi habis saya dengar. Ya. Molo hansit do siubeon ba jalo ubat sian apotek. Alai molo rohanta i do na marsahit, pangido ubat i sian Tuhanta i. Disi do dapotan hamalumon hita. Sahat do na pinangido ni si Bartimeus, dipangkilingi Jesus ibana, Gurunami, naeng marnida ma nian matangku. Didok ma nangkaning laho ma ho, dipangolu haporseaonmi do ho, jala mamintor marnida ma matana, laos diihuthon ma Jesus di sidalananna i. Ulahi mandok sahali nai angka amang inang, sotung do tumangkasan haporseaon ni halak na mapitung dohot na lengel sian hita. Sotung do gumodangan tangiang manang haporseaon ni halak na mapitung unang hita. Sonari godang do halak na so mapitung alai dipapitung-pitung. Jadi dibereng hamu ianakhonta di jabu, abat-abat disi rupani sapu, dilaos-laosi. Aha didok hamu biasana? Enggak, kau tengok matamu itu. Na song do matamu. Godang nama santabi songon i ngolu ni jolma. Porsuk ngolu ni donganna pola-pola so diida. Pola-pola so perduli. Nda hita do jotjot mambahen gabe mapitung mata ni partondionta. Di tonga ni huria pe sai olo do tong masa na songon i. Pura-pura buta, pura-pura tidak melihat. Cuek, nggak boleh cuek jadi orang Kristen. Harus care, peduli. Ya. Mamereng dohot merespon angka na masa tu donganna. Sonari idaonta ma angka dia do na manghungkupi maol hita marnida. Angka aha do na manutupi sipareonta, gabe pura-pura nengel tong sipata hita. Di pangkulingi, di panjouon ni angka donganta dohot angka na asing. Bagas do turpuk on na boi talapati angka amang inang. Alani do songon i ma jolo na boi saotik patujolo ni jamita on, asa umbagas huida hami nga adong disi diparade opat sungkun-sungkun, boi ma muse annon marhite sian i tapaheba-heba pabagashon turpuk on, pinasahat ma tu sintuanta manguluhon diskusi. Mauliate ma di jamitanta, amang pendeta jamitanta naung patolhashon jamitanta di sada tingki on. Adong tusi manda pinatupa ni hurianta, adong do dipatupa bahan diskusi. Jadi di bahan diskusi on adong opat dari bahan diskusi. Jadi amang inang, marhite bahan diskusi on, boi ma tapaheba-heba, dia ma hita laho mangalapati jamita naung pinatupa, tapaheba-heba ma di bagasan diskusinta, bebas ma hita, amang na somal, naung partangianganta di partangianganta. Jadi adong opat dison. Tapitung do si Bartimeus dohot satorusna ate, boi ma tajaha disi. Na adong ma isi sungkun-sungkun ujungna. Aha do umbahen na maol na torop i porsea di Jesus? Anggo si Bartimeus kan margogo do haporseaonna, sampe marpitung ibana. Alai na gabe sungkun-sungkun antong di hita nuaeng, on do. Aha do umbahen na maol na torop i porsea di Jesus? Ima di nomor sada, intina. Di nomor dua, ada hami ma amang inang. Jadi, songon i ma sahat tu nomor tolu dohot tu nomor opat. Nah, dipapain ma tingki di hita. Mauliate ma, disi ma na mamulai. Sahat ma amang inang, amang diskusinta. Mulai sian inanta na hundul di karosi ma. Boi do ndang adong molo nga jelas pas dok hamu, ndang gabe tertekan. Nangkin dipatorang amang pandita do kan. Nangkin ta, apa namanya? Tahophop-hophop, ini desa rohanta i. Iyo, sahit. Nangkin ya. Nangkin tahophop-hophop. Tapakaluarhon. Ini desa rohanta i. Ini naeng on. Kaluar beleak na sude. Asa malum. Asa malum. Itu tuh. Asa malum. Selamat parjolo tulang. Nah. Jadi, mauliate ma di amang pandita. Jadi memang sun songon si Bartimeus memang ndang piga boi jolma mangihuthon songon on. Memang ndang marnida ibana, alai tinggil do manangihon angka tarsongon mujizat na dipatupa ni Tuhan Jesus. Jangankan ma jolo nuaeng angka na torop i, tingki nung hehe pe Jesus, adong dope na so porsea. Ingkon jolo dijama, ise do te goarni? Si Tomas. Hape nga sadia leleng imana mangihuthon Jesus. Memang hal na sulit do, apalagi hita on nuaeng kan, mungkin parminggu be do hita. Kan i do, adong do mungkin perasaanta, benar, saya percaya Yesus, Alai di haporseaonta on tarsongon dia do? Mangolu do haporseaon i manang gale manang na mate? Nah, memang si Bartimeus memang ya mungkin songon na nidok ni amang pandita nangkining, memang kekuranganna i ndang na gabe ibaratna laho mambaen sumurut haporseaon ni ibana. Jala laos i do mambaen ibana margogo jala marsihohot mangido tu Tuhan. Ai boasa angka na sehat i na mangihuthon ibana i ndang songon i. Ra memang on ma angka kelebihan ni angka nian ndang na mangido hita adong songon i. Alai molo na taida pe, bahkan kekurangannya itu digunakan untuk menjadi mata pencaharian. Godang do na masa nuaeng on, ndang pola do nuaeng tarsongon di hurianta ma, ro do sian, manang na sian panti dia i, ro tu hurianta, margitar marende disi. Boi dohonon nai, bisa kita katakan bahwa dimanfaatkan untuk kehidupannya, pansarianna nama i. Jala memang godang do jolma na gabe holong rohana tusi. Alai iboto dope mangulahon dengan ibaratna dengan jalan yang baik lah, mencari uang yang halal ningku ma dang i, dengan berkarya, bernyanyi, menyanyikan lagu-lagu pujian. Jadi memang molo mangihuthon si Bartimeus on memang ya, wah, tergantung pribadi masing-masing nama on, keyakinan kita kepada Tuhan, kepercayaan kita. Jala memang dison pe adong disungkun, aha dipangido roham sibahenonku tu ho, aha do alusmu sibahenonna, molo di ngolu on, ba dilehen ma iba hahipason, molo di ngolu on. Ai do na paling utama. Hipas iba boi mangula. Alai molo di hangoluan sogot, naeng ma nian parsidohot di harajaon banua ginjang i. I ma molo di hangoluan sogot, i ma molo pangidoan niba, songon au pribadi. Ai molo di portibi on nuaeng, ba hahipason i ma paling utama. Hahipason, dilehen do keharmonisan di rumah tangga, boi dope iba nuaeng mendidik anak-anak yang dititipkan oleh Tuhan, boi dope nipagodang-godang. Alai molo di hangoluan sogot, ba ingkon parjambar ma nian iba di harajaon ni Debata di hangoluan sogot. I ma molo pangidoan niba. Jadi, di na mangihut, hea do dihilala roham diungkap Debata simalolongmu marnida dalan na tiur, uju ragam jala rongom ro angka parungkilon dohot sitaononmu, tingki sadihari ma. Memang molo on, lain orang mungkin lain do ibana pengalaman. Angka parungkilon na dialami. Alai molo tarsongon au pribadi, hira na boha ma do, setiap saya membutuhkan pasti ada jalan. Jala hurasahon sandiri do i. Naeng marrumah tangga pe au, adong dalan. Yang tadinya saya mau minjam uang, ndang jadi. Boi hutanggung sude pesta. Tubu siangkangan on, tong muse adong dalan ni pansarian, ai rumah sakit omakna, isi. Songon i nang si nomor dua, si nomor tolu pe jala, i ma mungkin na tarsongon di keluarga, mungkin di hal-hal na lain pe, problem-problem na lain di parkarejoan pe selalu dikasih kemudahan. Jala nirasahon do i, jala ingkon kita harus berani mengatakan, itulah jalan yang dikasih Tuhan. Ba molo songon au sandiri, nung mulai na paling aha ningku ma, huingot ningku mulai naeng marrumah tangga. Mulai naeng marrumah tangga, adong dakdanak, ada selalu kemudahan dikasih Tuhan. Selalu dikasih jalan. Ndang iloas au pusing. Na so sian pikiran niba, tiba-tiba saya dipanggil tanda tangan kontrak, tarsongon i ma. Berarti kalaupun nanti saya berhutang, nga adong baenonku laho manggarar. Nah, tarsongon i berarti udah dikasih kemudahan, ada jalan-jalan yang selalu dikasih Tuhan. Mungkin i ma rasa otik sian au, Amang, ditambai angka dongan ma. Mauliate. Tambai, no, tambai. Atau nang bekas. Pengalaman-pengalaman. Ayo. Inang boru Simorangkir biasana. Ya, dibege hamu tangiang ni partangiang na marhite Debata, asa pamatuhon sahit na marsahit. Dia ma, dia ma. Renge sahit niba. Sahit pikiran, sahit pardagingon. Boto, mamaksa do artinya, jadi kami, sampai tangan, pamakan na sahit on. Memang, mamaksa do naeng na roha. Kami langsung rumah sakit, bapak nanti. Pojok pikiran niba. Mudena na pedai itu sahit pikiran. Rata sahit pikiran, olo ala ni angka sian keluarga, sian anakkon. Dia dalan Tuhan, patio rohangku Tuhan. Asa boi padomu saluhutna na masa on. Molo na ro na marsahit, ampeon tanganmi Tuhan. Asa bisar pamatang ni na marsahit on. Na mamaksa do i, songon dia ma, na maningkon baju au. Jotjot pinangido di bagasan tangiang niba. Alai sian bulus ni roha do nian, alai kata-kata i hira na mamaksa iba memang. Alai sian bulus ni roha na mangido Tuhan i, boha ma asa pintor malum tanggal angka sahit, sian pamatang ni na marsahit, jala boi pintor pikiran, manggabe marsahit pikiran iba ala ni angka situasi na masa sipata, angka na ro, angka pangunjunan i niadopan. Di nomor 3, Kristus Jesus tu hita saonnari. Aha di pangido roham sibahenonku tu ho? Aha di alusmu? Songon au pribadi, hahipason parjolo. Hahipason asa boi iba mandalani ngolu on, boi iba mangalusi sinuan niba, dohot hahipason na parjolo dohot angka ianakhon nang angka keluarga pe boi sada roha, boi adong holong di tonga-tonga ni keluarga. Nomor 4, nga do dihilala roham diungkap Debata simalolong marnida dalan na tiur, uju ragam, jala rongon ro angka parungkilon dohot sitaononmu, sadihari ma i. Songon na Bang, boi iba mandalani sian dalan niba, boi iba marsaor di tonga-tonga ni huria, boi iba muse pajumpang tu angka keluarga molo malum angka sahit niba. Ima jo amang, terbiasa dongan. Maksudnya ada pengalaman ini. Abe, pas. Boi do hatop hita molo tong so adong aha linglingonta. Daripada molo holan sik do ni. Olo. Ale. Itu boru Simorangkir itu kan suku-suku sekali. Na mamaksa do tutu i boru Simorangkir pangidoan. Memang simalakama be. Ale masukan ma hita ma jo kan. Molo na marsahit, jangankan na marsahit, hona monding. Hona monding tadokkon do, Debata ma na mangapuli hamu. Inna, hape ndang taboto boha roha ni nasida kan. Tingki marsahit pe tatangiangkon do memang. Apakah doa itu seajaib yang kita bayangkan? Belum tentu. Ai Tuhan i pe ipangido do angka hamamate ni angka jolma. Semua akan tiba waktuna. Alai kan diajari do hita asa marsitangiangan, memberikan kekuatan asa sama-sama margogo. Ima molo songon pandapot sian au. Tidak seajaib yang kita bayangkan. Mungkin ya ada memang saat-saatnya. Alai molo nung jumpa tingkina, ini hal-hal yang tidak bisa kita bantah. Ai anggo nung marsahit renge tu tung komplikasi, boha pe manangiangkon on. Ai kan i do. Ai lak songon dia pe binaen, kemungkinan besar ni on kan di luar hal yang mustahil. Alai aja, boi do dohononta doa itu ajaib, iya ajaib juga. Ai dokkon do marsihohot ma ho, laho mangido sipangidoonmu, inna do. Alai memang molo tarsongon na marsahit, songon na hudok nangkin i, ai anggo nung komplikasi puang. Ai boha be baenon be. Kan i do nuaeng. Jala tarsongon nuaeng on, molo nung komplikasi, dokter pe sian medis, nga iboto hasadia nai ma na ganjang ni umur ni on. Molo hasil teknologi nuaeng melalui angka medis kan. Ya, alai ima pandapot sian au ma i. Ima saotik amang, mauliate. Jadi, mauliate ma ate. Sahat memang pendeta, ini. Jadi, molo on intina, mengenai haporseaon do kan. Mengenai haporseaon do. Molo si Bartimeus, halak na mangkuling. Molo di malum sahitna i ala ni haporseaonna. Malum ibana ala ni haporseaonna. Tangkas do dibereng Jesus i. I do kan didok Jesus. Nah, haporseaonmi do paluahon ho, inna. Ala na dibereng Jesus haporseaon ni si Bartimeus. Wah, inna. Tapi nuaeng, boi do tong tarajumi nuaeng. Nah, boi do tarajumi. Apa do na haporseaonku? Boi do tarajumi, tarajumi. Molo masa angka pojok ni rohanta. Nah, sude do jolma manang adong di pojok ni roha, angka tantangan-tantangan ni i. Molo masa i. Songon si Bartimeus on do haporseaonna, haporseaonta. Nah, i do tung ma itu jalan. Jadi, itu, na porsea do tong si Bartimeus i, dia, haporsea do hita, haporseaonmi do paluahon ho. Porsea hita, porsea hita dengan doa. Songon au, songon i do. Tuhan, pamalum ma antong. Asa boi au. Martur, sini. Pamalum, Tuhan. Martur pe, Tuhan, urupi au. Ala porsea au. Pasti urupan au. Masalah haporseaon do. Haporseaon. Jadi molo hami na bodari, ada kebetulan ni sermon do hami na bodari. Nah, tu sungkun-sungkun nomor 1 on. Alai torop do halak na hipas simalolongna na paihut-ihut Jesus. Jala marnida halongangan na pinatobana. Alai ndang tarbahen haporseaon i. Ala ni aha? Ala ni aha? Jadi, tabo ma disimpulhon, ala ni sai ngolu na portibi on do be na mangkokomi, na manguasai. Ala sai ngolu na portibi on dope na paling mandominasi, manguasai ngolu ni hita. Jadi songon i nangkin do manatorohi hita, ai beres terus si Bartimeus. Ate ro manatorohi, diorai. Diorai si Bartimeus mangido asa pajumpang dohot Jesus. Diorai na torop i. Lan inna pe diolai, lan na torop inna diolai, diolai. Jadi disi do tong hahana. Ala sai portibi on do na lebih menguasai ngolu ni hita. Nah. Bah. Ndang na manudu pribadi-pribadi hape. Ndang na manudu pribadi-pribadi. Memang i dope songon i dope, cocok dope songon i. Ala sai portibi on dope na lebih menguasai parngoluonta. Jadi moru ma haporseaon tu Tuhan i. Nah. Moru ma haporseaon tu Tuhan i. Jadi ba anggiat ma marhite si anu si bertemu ison lam torang ma haporseaonta. Songon nangkiningan di nomor aha i? Di nomor, anu, dibege hamu tangiang-partangiang na maksa Debata, asa mangalusi sahit. Anu, si bertemu ison mangilik do kan. Ya. Mangilik do. O Jesus, ya, asi ma roham, ya, inna. Mangilik do tangiangna. Jadi angka na maksa on, tong na sendiri. Ya do ro tu ahu na mamaksa. Ia ma ro tu jabu dongan sian karismatik i. Jadi dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, pergi setan-setan dari tubuh amang ini, inna kan. Nah. Jadi, apa namanya, kenapa ya kita orang ini? Dalam nama Yesus, saya ini tiga kali tidak ini. Alai ndang berubah ini, betul. Ndang ini mana, ndang berubah. Ndang marlaut ahu setan i. Kan ini tadi, nah, selalu setan ini, nah. Iya. Lo. Nah, binoto tu. Alai molo adong na tinggal binereng. Na laos setan i, alum ho, inna kan. Nah. Nah, jadi, ndang laos tondi na hodari. Termasuk do na manurut i, termasuk do na mamaksa songon i. Termasuk do na mamaksa songon i. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus. Aduh, semua apa inna. Aduh, na dulu hami masa KKR. Molo songon sonari, angka rumah sampe KKR. Molo hea hamu mangkuthon KKR na jolo. Oh, di dalam, di bagasan KKR i kan. Molo aha i, oh. Iya, harus tarsongon i ma ra, tiba-tiba ni na mamaksa, ate. Tarsongon i ma ra, tiba-tiba ni na mamaksa. Iya. Jadi songon on muse tong di on. Di nomor, di nomor 3 i. Aha do pinangido roham sibahenonku tu ho? Molo isungkun Jesus. Ba, songon si Salomo. Songon si Salomo, habisuhon do kan. Nah, habisuhon do, pangidolana. Jadi molo songon hita na ingat kan, ba songon na tadi ba. Bersyukur ma Tuhan, mangulahon lomo ni roham. Jadi coba dulu ba, mangulahon lomo ni rohana dulu, dulu. Molo niulahon lomo ni rohana i, ba sehat ma iba. Nah, ro ma sehatan, tong i do kan? Ai, i do, i do, i do, i do. Parjolo ma dulu hamu, inna kan? Dung i tardahononna ma sude. Dung i tardahononna ma sude inna. Molo i do, i, adong do hata ni Jesus mandok, lan do na jou goarhu. Ndang sude i, ibana. Alai ise na mangulahon lomo ni rohangku, i do na sahat. Lomo ni roha ni damang. Lomo ni roha ni damang, inna kan. I do na sahat, ibana kan. I do tong. I do laho, haporseaonta. Jadi, mauliate ma, di hita saluhutna, i ma jo sian hami, baru ite, ite nama pandita ma. Nah. Mauliate ma di hita, piga-piga nai nama domu tu angka diskusinta. Na parjolo, so tung gumodangan na niida ni na mapitung pambahenan ni Debata di bagasan ngoluna, unang hita na so mapitung. So tung gabe unggodangan sipajojoron ni halak na so marnida di pambahenan Debata, unang hita na marnida. Maka orang yang bisa melihat harus punya lebih banyak alasan untuk percaya dan memuji Tuhan. So tung adong be hita gabe halak na hurangan haporseaon mananda ise do Debata. Na paduahon, didok nang si Tanggar nangkaning, boi do ringgas leleng mananda Jesus nang angka siseanna i, alai ndang apala lohot dihaporseai ise do Jesus. So tung gabe holan seremoni-seremoni samping do parugamaonta i. Ya, ro ari Minggu marminggu, ro ari Rabu marpungu, ro ari Jumat martangiangan. Contoh. Dao ma na songon i. Ya. Jangan intensitas kita dengan Yesus terdekatkan dengan Yesus. Na patoluhon, taorui ma jo na martangiang holan na naeng mangido asa ro, asa sahat, asa dilehon, alai tamulai ma jo martangiang mangido asa boi ahu mangalehon. Molo holinta inang, adong do di ho. Hea do ditangiangkon ho, Tuhan, boasa holinta? Tuhan, ajari jo ahu asa. Stop dulu, manang kurangi dulu berdoa hanya meminta, meminta, meminta. Molo sai jou rohangku mamereng Ibana, dendam ahu mamereng Ibana. Berapa sering aku meminta, Tuhan, ajari aku mengampuni. On do berdoa dan memberi itu. Ai kan na juta tangiangta holan mangido asa sahat. Terakhir apa? Hanya bermuara bagi kita, ndang hea kaluar on. Uji ma jo angka inang, angka amang. Angka dia do na porlu sipadengganon, sipatureon? Ya. Adong do na dia. Berapa sering saya menjadi pribadi yang takut kekurangan dalam hidup ini? Nang holan dihaporseai, tarpatupa Debata do sude, inna. Alai anggo Ibana ndang olo patupahon manang aha. Itu pun kebohongan. Ya, jadi jujurlah di dalam doa. Tuhan, kenapa aku sulit mengampuni dia? Boasa ganup hubereng ibana jou rohangku? Apa di sini? Pature jo rohangku, Tuhan. Ya, jadi doa itu tidak hanya supaya kita diberi, tapi supaya kita memberi. Na pinajojormuna i, inang, ndang adong na sala disi. Elek dope bahasa i mangido. Na jumotjutan do tangiangta i hera halak na main catur. Taatur-atur, molo boi Tuhan, on ma songon on Tuhan. Ya, molo boi Tuhan, umur na sa on marjabu ma Tuhan. Umur na sa on mangoli ma gellengku Tuhan. Andorang so mate ahu Tuhan. Ini bagian-bagian klise-klise yang mengatur-ngatur. Terjebak do hita disi? Jangan lagi diteruskan. Diatur Tuhan ini. Diatur-atur Tuhan. Maka pada akhirnya Tuhan itu jadi pesuruh, pembantu. Jangan-jangan hea do tong kita atur, kita suruh. Eh, Tuhan, singkathon ma nian. Ba sai adong do i. Iya. Sai adong do i. Ya, tongka. Jala hurang pas do tong molo tadok saya perintahkan. Olo do gabe sala dilapati, Rom 12 i, jugulhon tangiang. Hata jugulhon tangiang i mulahula elek, mulahula pangido, mulahula elek, mulahula pangido. Ndang sisonggak-songgak, ndang nengel Tuhanta i. Marhua disuru Jesus di Matius 6, martabuni ho di kamarmu. Lompit tanganmu pamate lampu, sipsip ho disi, hutangi do. Maka nggak perlu kerasnya suara berdoa. Ya, sonari taevaluasi ma, beha do tangiangta. Songgak-songgak do tapasahat. Elek-elek do. Alai molo sinangkaningan i na tahatai, ba elek-elek dope. Asi ma roham Tuhan. Bereng ma jo 4 ton. asa boi mardalan songon on, songon on. Saya pikir itu masih di dalam ambang berdoa di dalam keimanan. Molo so dialusi tangiangta, unang jo dok na so dihaporseai hita, manang siotik haporseaon hita. Alai ingkon sahat do tu pangantusion na songon on. Hidup yang kita jalani sekarang adalah hidup yang terbaik dalam kacamata Tuhan. Nang pe suhar tu rohanta. Sada ina na hatop mabalu, na di pamerengan ni Tuhan i do ngolu na dumenggan di ho, dalani. Sada keluarga opat gellengna dua disabilitas, boi do i, manang sude. Anggo di huta nami onom gellengna onom ca songon i. Jangan bilang dulu itu hukuman Tuhan. Tapi dalam kacamata iman yang tidak menghakimi, ingkon dohononta do, on ma ngolungku na dumenggan dipatota Debata. On do ngolu na dumenggan nang pe mate ahu sogot so adong gellengku na marhasohotan. Alani aha? Diloas Debata do masa i. Ndang na so martangiang ahu, ndang na so mangido ahu. Tapi hidup yang kujalani sekarang, inilah hidup yang terbaik di dalam penglihatan Tuhan. Songon na senyum-senyum inang udangku di sini. I do. Alai tong do ingkon jugulhon tangiang. Bukan mau jadi pasrah. Ndang tong dokkon alani malas, toe ma, mangontrak-ngontrak pe ahu sampe mate. On do na dumenggan diida Tuhan i, anggo i sala do. Tuhan nggak menginginkan kita sengsara dan melarat. Alai molo dung tajugulhon tangiang, tagogo mangula, i dope na dapot, halashon ma. Lompit tanganmu martangiang. I do tong hea pigali hudok i jamita. Kalau kita susah bersyukur di dalam hidup ini, sering-seringlah ke panti-panti sosial. Kunjungan rohani ma jo hamu tu Hepata. Bereng hamu angka na mapitung disi. Ndang hea marungut-ungut non i, didalani do dalanna. Angka na pampang i, isarak-sarak do mardalan. Nggak cengeng dia. Tolong dulu, bantu dulu aku, nggak ada itu. Jadi boha hita na normal on? Apa masih kurang alasan kita bersyukur, mengucapkan terima kasih, membangun iman percaya? Ndang gumodang ungut-ungutta sian angka na mapitung i. Holan lupa pe donganna manise, dibereng matana do holan so disise. Maka memang mendingan jadi buta. Nggak perlu dia sakit hati. Lagi molo antarna di horong ni hula-hula ibana. Na hera tolu paropat langitan. Hape molo mangalapati hasasangap ni hula-hula, molo ro ringgas do hula-hula i mamangkulingi boruna, manopot boruna. Ndang sitopot-topoton. Karena kasih yang dijalankan Kristus, kasih yang aktif, melayani, membantu, menolong, mamangkulingi, bukan dilayani, bukan dikunjungi, bukan dikasihi, tapi awalan me kata kerja. Disi do hape peakna. Ya, alani do angka amang inang, molo amang sintua Tanjung pe nangkaning, unang loas manang aha pe haportibion on mangkungkupi simalolongta, tak bisa melihat apa yang Tuhan perbuat. Mangkungkupi sipareonta, sampai nggak bisa lagi mendengar apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Ya, las ma rohanta. Baru acara sipata ma. Mangaku ma hasuhuton. Jadi, kalau tarbalos hami, kapambahenanmuna i. Sian Debata ma jalo hamu balos ni sera na marusak. Debata ni na. Langsung aja. Kasi do juta binigi, si Tuhanta ma jalo hamu balos ni. Kayaknya Tuhan itu punya utang semua. Memang olo do hera gait so gait hata i. Ya. Olo tong halak pas lagi mangan di aha begini, mangan di lapo. Sameja ualu halak na marsitandaan. Berapa semua yang kumakan? Patar sude na ibaen begini. Tapi ya, Bang. Sok-sok memiutangi, padahal tidak. Di sada sisi boi do pangalapation na songon i. Di sada sisi boi do gabe membangun, nggak usah balas apa-apa, dari Tuhan aja minta. Jadi aha sian ho? Mungkin bahasa yang pas untuk itu, mauliate ma di angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna. Songon hata do tangiangmuna tu hami, songon i ma tong tangiangnami tu Tuhan Debata. Dilehon tu hamu gogo, hahipason, pasupasu, dan seterusnya, dan seterusnya. Tapi kadang kita kan jadi andor sipaihutihuton do sude angka hata na tuatua. Iya. Dan kesannya nggak boleh direformasi. Itu udah pas. Ya. Ai do makana HKBP hita, Huria Kristen. Kristen i do di jolo baru Batak. Asa beha, asa Kristen i manondangi habatahon. Pola marbada si Hene, si Klamer, si Vanasel, si Bets. Kenapa nggak HPKB? Kenapa nggak HBKP? Harus HKBP. Asa Kristen halak Batak i. Ndang holan Batak. Asa disondangi barita na uli habatahon. Ya, jadi saya pikir disi ma pangalapationna, asa unang memang gabe taetong sinangkaningan i, toe ma. Ndang sian ahu, sian Tuhan i. So tadok pe lehon ni Tuhan i do. Unang gabe adong sidalianta, ndang adong manang naha perbuatannya. Ya, jadi tetaplah di dalam ruhut-ruhut hakristenon, nang pe di bagasan paradaton. Memang poin terakhir kita meniru doa Yesus, jangan kehendakku Bapa, kehendakmu jadilah. Boi do tahasabapkon manang tahaporseai on. Boi do auhononku tu bagasan diringku, molo so dialusi Debata dohononku, nga i sangkap ni Tuhan. Di na hudok sinangkaningan i, hidup yang kita jalani itu hidup yang terbaik dalam kacamata penglihatan Tuhan. I do umbahen diloas non i masa. Maka orang percaya dimungkinkan menderita, dimungkinkan menghadapi kesulitan. Alai molo naeng hira-hira mogap, diurupi do i. Ingot hamu dope inang, tingki belajar mardalan dakdanakmuna. Dia do tingki baru mardalan ibana, naeng madabu. Lo isi madabu. Alai molo naeng ro bagian manoro, pasombomuna do? Nggak mungkin itu. Tuhan itu pun menolong kita begitu. Dia do, boi dope jongjong ibana dung madabu. Ya harus sampai ke sana. Jadi nggak semuanya jadi anak sultan. Tidak ada penderitaan, tidak ada kesulitan. Ya, alai beha do nang di dalam kesulitan i, tongtong dope ibana tangkas mangkaporseai Debata. Dilehon manang so dilehon, ndang muba-uba mangkaporseai Debata. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Jahowa Debatanami, dipatolhas Ho hataM tu tonga-tonganami. Pasu-pasuhon i bagas tu rohanami, asa sai nalnal huida jala hutangi hami ragam ni angka na denggan naung dipatupa Ho di bagasan ngolunami. Jala laos saluhutna i ma manogihon hami tu sada haporseaon na polin na togu, na so muba-uba mangihuthon. Ida ma ngolunami, rohanami, atik tung adong dope na mangambati, so marparnidaan hami, tarlumobi di ngolu haporseaonnami. Lam jonok. Sai buati angka na paholanghon matanami, sipareonnami, laho sumolhot tu Ho. Di ragam ni angka na masa di ngolunami, sai tongtong ma huida hami mangula Ho rap dohot hami. Dibahen i pasu-pasu ma sude ruas huriaM, HKBP Cengkareng, tarlumobi na adong di rayon onom on, dohot ma tutu hami na pungu dison. Dulo ma ngolunami, topot bagasnami, topot inganan parkarejoannami, sai diida hami ma Ho, manang tu dia pe humusor hami, sai hupangkilalahon hami ma, solhot do Ho tu tonga-tonganami. Hira sai ro do Ho mandulo ngolunami, nang sude keluarganami ganup marsada-sada. Tambai hahipason, tambai las ni roha di hami saluhutna. Tarlumobi di keluarga amanami Sitanggang, na mangungkap roha dohot bagas on, manjangkon dia martangiang marende manjangkon hataM. Pasu-pasu amanami dohot inanami, nang angka ianakhon nasida, Pasupasu bagasan arian dohot borngin, padao angka tahitahi ni sibolis dohot angka na mangganggu nasida. Nasa na tinangiangkon nasida di tonga ni bagas on. Nasa sinangkapan, nasa na hinirim ni keluarga, na ruar marhite tangiang sian tonga ni bagas on, sai manjadi ma bahen saluhutna. Tangatangani ngolu ni keluarga on, manang tu dia pe nasida mangula ulaon, nang angka ianakhon di parsikolaan, sai di bagasan tangatangananmu ma nasida, arian dohot borngin. Sahat di Ho ma hami saluhutna. Jalo ma hami rap dohot tangiangnami, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Saur dohot hami di angka partangiangan na sipata. pasupasu songon i ma mangkatai anakkon nami di Tuhan. Di naung sibuk parsikolaan nami, alai ndang dapot maridi. Mangido hami tu Tuhan, ale Tuhan, asa patungtunonmu dengan di angka parkarejoan nasida, na gok las ni roha ni anakkon nami, hombar tu Tuhan. Laos songon i ale Tuhan, di angka anakkon nami na tang pamatangna, na so dapot rongkap dope, pangidoan nami do Tuhan. Asa lehononmu angka sirongkap ni tondi, na umbuk tu roha ni anakkon nami, manang tu roha ni Tuhan. Tuhan Jesus, Tuhan na basa, pardosa na godang do hami, Tuhan. Mansai godang angka dosa na huboan hami, na hututup hami dohot na so hutup hami, maradophon dongan na mangjongjong, apalagi boi maradophon Tuhan. Sesa ma i tu saluhutna sibagasan hami. Asa boi hami Tuhan mangido sipangidoan nami dope sian Tuhan Jesus. Tuhan Jesus, Tuhan na basa, tangkas do diboto di angka sangkap tu huria na naeng marpesta bohiton hami di Tuhan di dunia na tangkok. Alani i mangido hami tu Tuhan, di sangkap ni rohami, huriami, patulus ma i ale Tuhan, pangkorhon las ni roha di saluhutna na hulean hami, pangkorhon las ni roha secara khusus tu huria. Tuhan Jesus, Tuhan na basa, asi ma roham, tangiangkon ma pangidoan nami. Amen. Jadi, acaranta, mari kita turut bersama pilihan. Amen.